Aji tu ami duijon etu Sangmao na? Hoi, hoi. Tar la nam Sangmao ase, apni khan bi YouTube te dikhi thakibo. Etia aro moi jun etu Siplo la bosti niche te log pai kena ase, aro moi bi church lobole ase, tate phale Siplo te jai kena. Aji tu tai khan etu mas khan ki ki dhuri bole aise koi kena ami duijon log pai ase, to bishi khushi pai ase. Aro apni tui de kile ja? Oh, etu tui khan de church bell dibo koina motot na. Church bell loi jai na rasta bia hoa pra tate jabole na para pra Siplo de pastor mati na tate pra drop kuri dise. Acha, acha. Church bell na. Hoi, hoi, hoi. Acha, etia tar etu chokora eman huru ase hoile bi tai khan moi khan la area te bi enika berai thake aro tar la channel te bi enika apna khan bi sai thake. Moi aro apni ja piche te moi etia tui te thaki kena pastor moi jun bi kuri kena aise. Tar ba dia laga bell toh etu tai para dise koi kena moi ke bi koi thakise toh. Isor morom para aji aro thik enika etu bhai bi log paise de koi kena aro apni ke bi bishi khushi pai ase. Aro kinika mas tu kinika dhurise? Mas yate khan toh pom khan allow kuri koise toh yate Siplo la chairman ke huti na pom kini na ami mari ase. Olop solop toh dhurise. Bishi toh pa nai. Ekhani mari thaki na khotom hoi ase bishi. Toh olop toh paise khabole saman ba. Acha, acha, acha. Aya, iman bhal de. Moi bi khabole mon jai ase. Ahibo lage. Yate. Tai khan apna khan aro ita jai jabo na kinika? Hoi, aji toh Siplo te bohibo, ena hoina kali ulai jabo town te na, aro Bosong Kohima ena jai jabo. Acha, tai thaka tu hoile ene IDC Prayer Center te thaki ase, aro tai Kohima te aro tate toh thaki ase, ma baba toh IDC Prayer Center te thaki ase, etu karne aro ama khan kut kut te hoile bi ja toh enika, ki kobo, log pa toh bishi bhal na. Toh thik ase, apni etia, means etia puri ase na, na ki kuri ase apni? Hoi, hoi, moi college ase etia, toh next year graduate hobo. Acha, iman bhal, iman khobor bhal ase. Toh next year te ene graduate kuri kena apni church ministry te jabole aro mon thakile bi, nohoile ki ki te apni laga plan ki ase, aim ase, etu te Isor laga program dangor hobole dibi, aro Isor laga blessing dangor hobole dibi. Ami bi eneka prarthana te modot kuri dibo. Toh, thanks. Acha, no. Thik ase. Okay, thank you so much. Oh, apni YouTube cholai?